Beduk apa? Lainnya? Ada yang ada? Buka kain. Buka. Ini buka. Ya. Akan buka. Gelar. Tutup.
Mati sedikit kan? Terus ke depan. Loh.
gosok di hidungnya dengan bulu bakar. Coba langsung sih. Ini kita majukan saja. Iya, langsung sampai sana bawa angkat. Ya, di sampingnya. Mungkin, ya. Nah, tinggal diangkat dari sebelah sini saja yang angkat ya. Rangkul di tengah, baru. Barat mana? Iya. Sana udah sini. Angkat saja dulu. Ikatan itu nanti kan jangan sampai. Iya, di sebelah kiri nanti. Pas. Naikkan. Rangkul tengah. Ya. Angkat. Ya. Minyak wangi.